Tere tulemast vaatama riigikaitse ja ühiskondliku julgeoleku poliitilise teema saatesarja Civis Pacem. Mina olen selle saatejuht Erik Poltovski. Civis Pacem, nagu kõik teavad, on siis esimene pool kuulsast ladina sententsist Civis Pacem Parabellum, ehk kui tahad rahu, valmistu sõjaks, aga kuna meie oleme rahumeelne riik, siis ainult Civis Pacem, kui tahad rahu. Meil on täna siin stuudios külas Jaak Valge ja Anti Poolamets, mõlemad riigikogu liikmed, mõlemad ajaloolased, ja meie tänaseks teemaks on tegelikult vabariigi aastapäev, 102. juba. Muide, lähemegi kohe siis teema juurde ja ma küsin, et tegelikult kas 24. veebruari asemel mitte, aga selle juures, selle täiendusena ei peaksime tegelikult Eestis tähistama samamoodi ka 28. novembrit 1917, mis on isegi mõni päev varem kui Soome iseseisvus. Nii ja naa, et seda võib, kuidas öelda, riigi õiguslikult võib-olla see 28. november olekski täpsem, aga eks need tähtpäevad ju kujunevad selle järgi, et mille kodanikkond omaks võtab, ja praegu on ikkagi omaks võetud siis see 24. veebruar ja ei ole mõtet nagu teda siis hakata kuidagi lahendama. Tuletame meelde ka, et 28 mulle vist ütlemata, et kes võib-olla vaatajatest ei tea, et see on siis maapäeva koosolek, kus kuulutati ennast kõrgemaks võimuks maal. Aga sellegi poolest nendel on erinev tähendusväli, see oli üks erakordselt tähtis õiguslik sündmus. Esimest korda mingi kohalik Eesti institutsioon, mis hiljuti veel ei olnud kohalik, aga ikkagi siin toimiv institutsioon kuulutas ennast kõrgemaks võimuks, ehk tähtsamaks kui mõni Venema teine institutsioon. Aga ometi nad jätsid veel ukse lahti ja öeldas, et tulevikus me määrame Eesti riiklise korra. Ehk see ei olnud selline lõplik otsustus iseseisvuse teemal. Aga 24. veebruar, 23. veebruar, kui veelgi täpsem olla, oli need kuupäevad, kui löödi lukku, et me oleme täiesti iseseisev riik, ei mingit Vene impeeriumit. Me katkastasime Jaak Valget. Anti rääkiski kenasti selle mõtte ära, mida mina ise oleksingi kõnelnud. Nii et see on nagu trepist üles minek, et see kulminatsioon oli 23. ilma 28. novembri otsus, et saada kõrgemaks võimuks Eestis maapäeva puhul, ei oleks olnud ka 24. sellisel kujul ja 23. veebruari. Et tähtis muidugi on siin tõesti mainid ära 23. veebruar tõe huvides. Ehk siis ju olid esimesed vabariigi väljakuulutamised. Võide, kas neid sündmusi, mis olid siis 102 ja 102 ja mõned kuud varem, 28. november 1917, saab võrrelda ka nende sündmustega, mis toimusid meie eluajal. Kui 88. aastal 16. novembril kuulutas ülemnõukogu ennast kõrgeimaks võimuks, noh, mitte kõrgemas võimuks, aga oma seadused ülemuslikuks, Nõukogude Liidu seaduste üle Eesti suveräänsuseks kulutati välja, eks ole. Muidugi. Ja siis 21. august 1991. Muidugi on sarnasus ja ma arvan, et need, kes teadsid Eesti ajalugu, pidasid seda ka silmas, et kunagi tuldi välja impeeriumist samamoodi, et öeldi, et me ei olemegi need kõige tähtsamad, me ei olemegi kõrgem võim, ja hakati selle otsustusega edasi liikuma. Et 88. aasta 16. novembri suveräänsusdeklaratsioon oli ääretult julge samm, aga ärme unusta, et see tühistati Nõukogude võimuorganite poolt ja jäi teatud pati seis, et Eesti võttis selle põhjal pidevalt uusi seaduse välja, mis laiendas tema suveräänsust. Küll keeleseadus, küll riigipiiri seadus, järjest tuligi Eesti käitus nagu osaliselt suveräänne riik. Ja kuni siis lõpuks jõuti finaalini, ehk selle lõpliku iseseisvuse välja kuulutamiseni. Enne oli kuulutud välja üleminekuperioode, tehtud ära referendum, kas te soovite, et Eesti saaks iseseisvaks riigiks. Aga 1917-18 sündmuste areng mõnevõrra kiirem ajalooliste olude tõttu. Kõik see möll käis ära ühe aastaga, see riikluse vormimine, plus vabadussõda.
Jah, saab ikka võrrelda. Et siin on kuidagi nagu kohati eesti keeles tunnud, tekinud nagu mingisugused siuksed tabud näiteks, et me ei tohiks nagu võrrelda Nõukogude Liitu ja Euroopa Liitu. Võrrelda saab kõik asju. Ajalooteaduses on selline isegi selline meetod, nagu võrdlev ajalooline meetod, eks ju. Ja aga nüüd teine asi on see, et kui palju on selles siis sarnasusi. Et ega naljalt jälle, et selles ajale protsessis eriti nagu üheseid sarnasusi ei ole. Ja mingil määral on ju, jah, nagu Anti ütles, et mingisugune selline järguline iseseisvumise protsessi ütleme, nurgakivi, et nad mõlemad need otsused siis sellised tõepoolest olid. Et võib-olla lihtsalt, ütleme, et üks suur vahe on lihtsalt selles, et ikkagi 28. novembril 1917 oli see ikkagi tohutult julge samm. Et see oli pretsedenditu ja julge samm, mis siis tekitas täiesti uue olukorra, eks ole, ja see, ütleme, et kui ta isegi ei tekitanud võib-olla ühiskonnas uut olukorda, et siis ta tähendas seda, et nende inimeste hoiakus, kes selle toime panid, et oli toimunud üks väga tugev murrang, et vaadake, et ega need väikesed rahvusriigid esimese maailmas ja eelses maailmas ei olnud üldse mingi reegel. Et pigem oli siis, reegel oli ikkagi impeeriumid olemasolu. Ja see oli siis nagu tugev selline samm. Teisele poole murrangut tähendas, ütleme 1988. aastal, see ei tähendanud nagu erilist murrangut, et seal oli ikkagi tegemist siis okkupatsioonivõimu organiga. Ja mis siis oma selle otsusega jättis ka tegelikult ukse igale poole veel lahti, et mida see suveräänsus siis veel tähendas, et see võis tähendada ju seda, et näiteks viiakse hoopis ellu nagu see isemajandava Eesti programm või üks ta puha, mis iganes, eks ole, et see ei... Mida Gorbatšov käis siin lausa meile soovitama see peale suruma? Just nimelt ja kuidas siis ja seda moodi siis ka mõned ülemnõukogu liikmed kommunistidest ülemnõukogu liikmed ka seda interpreteerisid seda 1988. aasta novembri otsust erinevalt, eks ole, sellest otsusest, mis tehti 28. novembril 1917, et seda ei annudki teistmoodi interpreteerida ja tegelikult see otsus tähendas nendele saadikutele ka täiesti ühest ja otsest ohtu nende elule, eks ole. Et samal ajal, kui see otsus tehti, et siis siin Toompea lossi õues möllasid punased, eks ju, siuksed relvastatud madrused ja sõdurid, et eks ole, et kes on siukne paras siukne loomastunud kamp. Nii et see oli ka neil sund seis, sest Venemaal oli juba riigipööre toimunud, vaatasid selle peale, et enam ei saa oodata, oli nende seisukoht. Ja ärme unusta, et Venemaal oli veel sellised organeid valitud nagu semstvod, linnavalitsused, et sealt algaski see omamoodi kodusõja rinnete hargnemine, ehk paljudes kohtades kuulutasid linnavalitsused ja muud, et nemad sellele kommunistide võimule ei allu sellele riigipöörajate seltskonnale ja hakkas tekkima kodusõja poolte rindejoon. Et kommunistid ei sallinud suurt kedagi, demokraatiat ammugi mitte ja mõnes mõttes oli see üks nüli ka selles suures ümberpaigutamises Vene impeeriumis peale siis oktoobri riigipööret, mis toimus Saksa kindralstaabi rahadega, Saksa välisministeeriumi rahadega ja mul on kahju, et meie inforuum on sellest infost kahetsusväärselt tühi, kuigi on ilmunud väga häid raamatuid, aga meie massimeedia nagu kuidagi jutustab ikka mingisugusest ülestuusust ja revolutsioonist, no andke andeks. See oli välismaalt rahastatud riigipööre. Saksa riik kulutas sellele tänapäeva vääringus hiiglaslikke summaseid, sadu miljonid eurosid, kui arvestada tänasesse vääringus. Revolutsionäärid toodi kinnises vagunis Venemaale. Õige. Ja veel üks ajalooline tähtis tegelane, kes kogu selle suppi keetmise juures omas koka ja maitsestaja rolli, oli Aleksander Kesküla, Eesti revolutsionäär. Ja seda tunnustavad ka Saksa ajaloolased. Nii et kui me loeme
Elizabeth Hereshi raamatut Ostetud revolutsioon ja vaatame sealt tagant nimede loetelu, siis Aleksandr Kesküla on seal väga imposantsel kohal ja Saksa arhiivi andmetele toetudes võib Elizabeth Heresh kinnitada, et tema oli see mees, kes läks 1914 augustis pärast maailmasõja puhkemist Bernis Saksa saatkonda ja ütles, härrased, mina olen Vene revolutsionäär, mina soovitan, kuidas Venemaal revolutsiooni teha ja mul on siin üks tegelane kodanik Lenin, kes on väga ohtlik inimene, ta hävitab Venemaa. Sõna sõnalt on see arhiivis kirjas. Aleksandr Kesküla, sellest mehest on tehtud ka Eestis film, mida väga andekas film. Jah, eks ta ole, et nagu Anti ka tead, et see, mis arhiivis kirjas on, ei pruugi ka sellepärast veel siis tõele vastata, eks ole. Et selle eks nende avantüristide tollel oli selline, noh, kuidas öelda, suhteliselt segane aeg ja siis et avantüristid kerkisid esile ja ega meil ei ole ju noh, päris selliseid kindlaid vettpidavaid allikaid, et kes nüüd, kelle roll nagu missugune nüüd oli, et tagantjärgi inimestel on ju võime enda tegevust romantiseerida kuidagi. Ja... Aga ma just rõhutan, et Saksamaal oli, seda tead, nagu tajutakse vähe, kuigi jällegi Ostetud revolutsioon on suurepärane raamat, seal on just kõik Saksa luure andmed ilusti toimikutes ja Kesküla toimik on nii paks, kogu temale antud rahalised ülesanded Vene revolutsiooni tegemisel kõik, aga tema avanturism ületas ka sakslaste aru saamasid sellepärast, et ta vahetas poolt, kui ta nägi, et Eesti ei ise seisunud, tema motiivid olgas oli Eesti lahkulöömine Vene impeeriumis. No selles ma küll väga kahtan, aga... Nii ta väidab, et lähtume tema väidetest ja Elizabeth Hereshi väidetest, aga ma leian, et tema isikut on siiski liiga vähe käsit. Ja Saksa arhiivid on kõigile ajaloolastele kättesaadavad. Ma väga loodan, et keegi läheb ja teeb meile ka ühe korraliku doktori töö seal. Suurem osa Saksa arhiive sai 1944-1945 aastal hukka, aga noh, tõntema. Läheme siiski Eesti iseseisvuse juurde tagasi, et vabadus, sõda ja 24. veebruar on oma vahel väga tihedalt seotud. Nende vahele jääb pool aastat. Vabaduse relvadega kätte võitmise keis, see on siis nii-öelda verepitser või riigi sünnitunnistusel. Kui tähtis see on? Kas mu väide on õige, kui ma ütlen, et maailmas ainult sellist vabadust tunnistataksegi? Noh, eks siis tänapäeval tunnistatakse teissugust vabadust ka, aga kindlasti sellele kodanikkonnale ja ühiskonnale on tohutult sidustavaks teguriks just see, et kui vabaduse eest on ka langenuid, on ohvreid. Ja tõepoolest, et tegelikult, et eks need deklaratsioone saab ju igasuguseid teha, nii 28. novembri kui 24. veebruari omasid, aga ikkagi kui Eesti sõjamees ei oleks läinud, eks ole rindele, Et siis oleksid needki deklaratsiooniks jäänud ja oleksid praegu ka võibolla kusagil ainult arhiivis, eks ole. Ja et siis me ja suurem seltskond sellest midagi ei teakski. Et ega siis ka need deklaratsioonidki toona, et võibolla selle 28. novembri oma oli siis veel levis kuigi võrd, aga 24. veebruari oma noh suurem ja kui Eesti rahvast üleüldse teadnudki sest midagi. Et Eesti mees ikkagi tuli sellele üleskutsele, reageeris sellele positiivselt ja läks rindele, et see oli tegelikult otsustav. Mitte küll kohe. Jah. Et me oleme, ei noh, kohe läksid siis, kuidas öelda, koolipoisid, eks ju, läksid vabatahtlikult, aga ja Eesti inimene on ju, kuidas öelda, nagu tagasihoidlik ja vaoshoitud, et läheb, siis tegutseb siis, kui on võidu võimalus, eks ju. Ja siis, kui oli vabadussõja käigust, oli siis juba näha, et tegelikult ei ründa meid ka terve nõukogude Venemaa oma siis selle suure teerulliga, vaid ikkagi need on pigem nagu sellised, need on pool sellised marotööritsevad üksused, et eks ole, et kes siis tulevad ja kelle eest lihtsalt tuleb naisi lapsi kaitsta ja siis samal ajal võibolla toetavad meid ka siis soomlased ja inglased, et siis see oli väga tugev selline pööre ja pärast seda läksid kõik Eesti mehed, et see on ju sisuliselt. Nagu näha, et
selleks, et see asi üldse algaks, peab olema kirglik inimesi ja oskajaid inimesi. Et esimese mobilisatsiooniga tulid põhiliselt välja ofitserid, kes vaatasid üksteisele otsa, et meil pole ju kedagi juhtida. Nii et nendest ofitseridest said kuulipildurid ja tavasõdurid, sest neil polnud kedagi juhtida. Ja siis kirglikud koolipoisid ja talumehed, kellel oli rohkem sõjamehe vaimu, ehk Narva all saadi kokku paar tuhat meest kõigest. Esimeses otsas, aga need tõmbasid sõja käima, need näitasid teistele eeskuju, et võib ka võidelda. Ja muide nii on ikka ajaloos olnud, et tšetšeenid, kes alustasid 94. Vene vägedele vastupanu, alguses oli 300 meest. Ja siis teised vaatasid, et kuule tuleks ka voodist välja ja vaataks, mis seal toimub. Ja lõpuks oli neil tuhandeid mehi. Et nii see julgete meeste eeskujul toimubki ja kui vaadata kõiki neid kriitilisi hetki vabadussõjas, see tekitab kõige sügavamat austust, sest need samad Eesti väed, kes lõpuks tulid välja ja võitlesid mehe moodi, olid ikkagi suurema osa ajast vähemuses. Tavaline suhe oli siis 3-1 vastu punaarmee poolel, vahel oli see 5-1 vastu, et võidelge siis impeeriumi armeega. Et ka siis oli see jõudude vahekord ikkagi nii, et Taavet pidi Koljatit võitma. Eestil on kaks kogemust, teisel korral siis 1991 läks meil nii-öelda kuivalt, ilma verepiiska valamata. Et kas see tõttu, et me teisel korral saime kuivalt, ilma ohvriteta, ilma verepiiska valamata iseseisvaks, kas see on üks põhjuseid, et tänapäeval võib-olla osatakse vähem seda vabadust hinnata, kui võib-olla meie vanaemad oskasid 30. aastatel või? Noh, võib-olla üks põhjus ta on. Aga et see võib muidugi mõttekäigu sinna, et võib-olla parem oleks olnud ohvreid, eks ole. Et seda me ju ei taha, sellel mõttekäigul kuidagi spekuleerida. Et võib-olla tõepoolest, et kui meil oleks olnud nagu suuri märtreid, et võib-olla nüüd natukene oleks meie selline hoiak patriootlikum. Aga ma arvan, et peapõhjuseks on ikkagi see või mis Anti arvad, et vaata, et vahepeal on lihtsalt tegelikult kõik lääne ühiskonnad on individualiseerunud, eks ole, et seda patriotismi ja rahvuslustunnet on kõikides jäänud nagu vähemaks, et see selline, noh, kuidas öelda, võitlev kirg nagu eeldab seda, et sul on see ühistunne on hästi suur sidusus, et seda on, et selle lahustumine on igal pool toimunud, mitte teistest. Ja muidugi võib sinuga nõustuda, sest 90-ndatest ma mäletan võimsat riigi ehitamistungi, kuidas loodi armee, samamoodi, et paarsada meest, kes leidsid, et hakkame ofitserideks või nad juba olid ofitserid Nõukogude armee pagunitega. Nemad ju panid kaitseväel aluse ja hiljem siis ehitati see tänane küllaltki muljet avaldav kaitsevägi üles sammult. Ja see vaim kestis ikka 90-ndatel säras hästi, nagu sära küünal. Igas valdkonnas ehitati üles. Ja, aga muidugi üldine Euroopa või lääne riikide teatud enese hävitamist tung, mingisugused mõjud ulatuvad ka siia, selles ei ole kahtlustki, et tegelemine absurdsustega, massiimmigratsiooni kaudu, enese laostamine, kõik need siirded tulevad ju siia ja see avaldab rahvuse psüühikale väga tugevat mõju. Ma isegi imestan, et me suudame selle propaganda laine all nii tervet mõistus säilitada. Ja ma oleks ka Antiga nõus, jah, siin praegu. Võib-olla, et see, et me suudame tervet mõistust säilitada, on ka sellel osal, et meil on siin ju kõrval kaks endist meie sõbraliku liiduvabariiki, Ukraina ja Gruusia, kes on täiesti, vene keeles on naglyadna stradajut, sõnaga või siis. Jah, üks põhjus on see kindlasti, jah. Aga et me suudame nagu ennast nendega võrrelda ja vaadata ja panna ennast ka sellesse olukorda, et mis siis meiega oleks. Teine põhjus on võib-olla, mida me oleme
no tegelikult okupatsioon ju alati negatiivselt hinnanud ja põhjusega loomulikult. Aga ütleme, et missuguse karastuse me saime okupatsiooni ajal, et see on võib-olla üks pluss on sealt, on siis see, et me õppisime sellist kampaanialiku ja sisutud propagandat läbi nägema, eks ole. Et selles mõttes, noh, mitte on eestlased, aga teised Ida-Euroopa rahvad. Et selles mõttes, et Ida-Euroopa rahvad on tihti terve mõistusliku maad, ei lähe sellise tühja kampaaniaga. Ajalooline kogemus. Jah. Kõige suurem julgeole koht Eesti riigil oleks see, kui meie oma kodanikond kaotaks usu meie oma riiki. Kas ja kus kohas see murdepunkt võib olla või kuidas me selle murdepunkti ära saame hoida? Sa küsisid suurepärase küsimuse. Ehk kui sul vastane on silm nähtav ja sõjariistus, siis on mõistetav, mis toimub. Nii nagu soomlased talvesõjas, et raksti tuli vastase armee üle piiri ja pidi võitlema. Aga tänapäeval on need ohud palju salakavalamad, olukorrad keerulisemad, raskemini läbi nähtavad. Ehk keegi näiteks tuleb ja ütleb sulle, et oi, te saate palju euro raha, aga olge hea, et antke natukene oma õigusi ära. Või natukese, et näiteks siin maksupoliitika, antke meile Brüsselile ja me otsustame kõikide maksud üle. Või siis, et teeme nii, et me määrame kvootide põhjal teile siia immigrandid. Et no ütleme 2-3 tuhat aastas ja ärge muretsege, te saate natuke raha selle eest. Siis sellised asjad on tihti peale märkamatud pettuse kaudu tulevad ja pettuse läbi nägemine on inimestele keeruline. Nii et ma ei ütleks, et me oleme täitsa turvalises vööndis, et Venemaa muudkui relvastub ja valmistub sõdadeks ja teiselt poolt Euroopa Liit tahab muudkui föderatsiooni edasi ehitada ja sealt tuleb see sellise uimastava vaikse ülevõtmise kaudu. Et ma olin enne kuidagi, läksin keskküla teemal Antiga vaidlema, aga nüüd ma pean kogu aeg igavalt tõle järele kiitma. Et ma võib-olla natukene täiendaksin siis sel puhul. Noh, et kõigepealt, et mina ei tea küll maailma ajaloost ühtegi juhtumit, et kus mõni rahvas oleks vabatahtlikult oma riigist või iseseisusest loobunud. Ma tõesti ei tea. Aga teisalt, et ega see nüüd midagi ei tähenda ka, et meil ongi nüüd selline uus olukord, millele ka Anti vihjas, et tegelikult Kiiv Verhofstadt ütles seda ilusasti eelmise aasta sügisel siis Briti liberaaldemokraatliku partei kongressil, et rahvusriikide aeg on möödas, et nüüd on uus impeeriumide aeg. Nii. Aga ega need impeeriumid, mida tema silmas pidas, ei olnud siis noh, taolised nagu oli näiteks, ma ei tea, Briti või Prantsuse impeerium, et eks ta ikkagi Euroopa Liitu silmas pidas ju selle impeeriumina. Ja see tähendabki, millele juba Antiga korduvalt viitas, noh, tegelikult nagu sellist iseseisuse lahjenemist või järgjärgulist äraandmist, eks ole. Et see on nüüd küll nagu ohuks. Ja kus koha peal siis seda piiri tõmmata, et seda on nüüd jälle raske öelda, et meile ju antakse ju justkui nagu midagi vastu ka samal ajal, eks ole, mingit majanduslikku toetust või vähemalt räägitakse, et meile seda vastu antakse. Et võib-olla see uus olukord on ohuks, aga et me iseseisvuse kaotaksime nüüd oma ise enda tahtel, nüüd mõnele agressiivsele riigile, oma enda tahtel ma mõtlen, et seda ei ole, et seda vaevalt kunagi juhtuma saab. Läheks korraks selle 24. veebruari juurde tagasi. Meil on kombeks sel puhul ja siis võidupühal suvel veel pidada paraade. Esimese vabariigi lõpuaastatel, eriti siis kui oli Pätsi autoritaarne režiim, käis üks paraad teise otsa. Meil õnneks praegu sellist paraadide hullust ei ole, aga tol ajal 30 aasta teisel poolel eriti ainult muud kui marsiti ja muud kui demonstreeriti ja lõpuks olnud sellest mitte mingisugust kasu 1939-40 aastal, sest poliitiline tahe puudus. Mis moodi selle asjaga teie kui Riigikogu liikmete arvates on praegu, kui me neid kahta aega võrdleme? Ma arvan, et see jah, et jälle, et me võrdleme, aga ega nad väga sarnased ei ole.
et selles mõttes, et see 30. aastate teine pool, et see oligi rahvusriikide maailm, selline nii-öelda isoleeritud maailm ja siin, et siin sellised suuri blokke, kuhu Eesti oleks saanud kuuluda, et võt sellised suuri blokke ei olnudki ja et kohati on siis seda Eesti toonast juhtkonda süüdistatud selles, et nad ei, et meil ei olnud suurt liitlast, aga seda suurt liitlast ei olnud lihtsalt kusagilt võtta, et see süüdistus on nagu ilma asjata. Noh, et praegu nüüd on see suur liitlane võtta ja ka on riikide blokk Põhja-Atlandi organisatsiooni näol. Noh, et mis mulle endale tundub ja ma arvan, et siin Anti oskab palju paremini muidugi täiendada seda, aga mulle endale tundub, et jah, et võibolla meie usaldus või meie lootus nagu nendele välistoele on liiga kõrge. Et tegelikult, et me peaksime, et isegi see välistugi saab ju tulla ainult siis, kui me näitame ise oma seda kaitsetahet ja ka puhtalt noh, kaitsestrateegia seisukohalt, et juhul kui agressor meid ründab, et me lihtsalt peamegi kuigi mõnda aega ise vastu panema, et see välis abi saaks lihtsalt, oleks olemas territoorium, mille kuhu see välis abi saab tulla. Kui me vaatame vabadussõja peale, siis maailmasõjad on erakordsed sündmused, mis mängivad ju kõik kaardid ümber ja siis britid olid võitjad hulgas ja nemad siis proovisid seda maailmasõja järgset korda ka edasi luua või edasi majandada selle korraga, mille tõttu oli Briti eskaader ka Balti merel. Ja ometigi selle välistoetuse roll on väga tähtis, me kipume seda unustama, sest nendelt samadelt Inglise eskaadri laevadelt tuli tohutu hulk vintpüsse, toitu, sineleid, laskemoona, mis just sellel kriitilisel hetkel olid... Kuulsad kuulipildujad Lewis... Rääkimata sellest, et kui palju see moraalile mõjus. Aga tohin ma siin täiendada, et see on kõik õige jälle, mis sa räägid ja moraalile mõjus ta kindlasti hästi. Aga ma osundaksin jälle Briti saadiku Knatchbull Hewsoni sitaadile, siis ma arvan, et aastast 1932 kuni 1933, kes siis ütles noh niimoodi, et võt sellel 1919. aastal viisime me siin Balti meres läbi ühte mereväe operatsiooni, selleks, et Saksa mõju siis vähendada ja tulemusena me saime endale kolm väikest sõpra, kellega me ei oska nüüd mitte midagi peale hakata. Et ühesõnaga tegelikult ega brittide huvi ei olnud iseenesest omakasu püüdlik huvi nüüd meid aida. Otse loomulikult. Aga nii juhtus. Aga et tänapäeva maailmas on midagi taolist, et me ei tasu arvata, et tänapäeva maailmas oleks midagi omakasu. Kui sul ei ole hästi ülestöötud kaitseväge, siis pole sul ka abi vastuvõtmiseks isegi võimekust. Ja me ei pea ju seda abi ette kujutama tuumarelvadega vehkimisena, vaid isegi kui meile visatakse kriisikorral siia 50 konteinerit tankitõrje relvi, siis vabandage väga, seda on ikka palju rohkem kui need, mis on juba need torud, mis on juba tühjaks lastud. Ehk kui tuletame Tšetšeenia sõda meelde, kus ütleme siis rühmad, maksimum hulke kompaniid lõid Vene väed Tšetšeeniast välja. Ja millega siis RPG-dega, kuulipildajate automaatidega. Lennuvägi hävitati neil esimesel päeval. Vaat see Tšetšeenia sõda on meile siiski väike rahva võitluse eeskuju impeeriumi vägede vastu. Ehk on küll võimalik võidelda, aga väga hea, kui sul keegi vahel toob mõne konteineri abi ka. NATO vihmavari muidugi eeldab seda, et Venema siia poole siiski relvi pöörata julge. Aga provotseerida mingi segaduse, noh, 2007. aasta aprilli peaksime veel siia maani mäletama. Sellist asja suudab Venema alati. Sellepärast, et üks kõik kui nõrk ka Venema ei oleks, noh, räägitakse tihti lugu, et isegi tema relvajõud on papis tiiger, et kõik need armatad ja värgid, noh, 14 tükki või 20 tükki ta suudab neid tanke toota, aga muide meie vastasena oleks 20 tanki ka väga suur hulk meile väikest ilest, mis on, öeldakse ju, et vanasõnas, et mis suurele loomale on nalja, siis väikesele on silmavesi. Et ma küsiksin siis, et kuidas sellist olukorda peaks ära hoidma, et isegi segadusi meil siin ühiskonnas korraldada ei saaks. Või kas me üldse saame? Meie peamine eesmärk on ise enda sisemine tugevdamine, oma enda vaimu hoidmine, oma enda kaitseväe ehitamine,
siseministeerium valmistab praegu sisekaitsereservi ette ja loomulikult üldine ühiskondlik sidusus, kas või sellel teemal, et kooseluseaduse kunstlik kaela määrimine Eesti ühiskonnale tekitab sellist ühtsuse lõhkumist, asjatud ühtsuse lõhkumist. Võib-olla on näiteks otsedemokraatia see, mis aitab neid konflikte ühiskonnast välja viia ja rohkem ka üksteisega leppimist. Kanaliseerida. Jaa, kanaliseerida, et lepime sellega, mis siis rahvas otsustas ja lähme edasi. Mitte niimoodi nagu kooseluseadus, mis võtti trikkidega vastu. Nad teadsid, et rakendusaktidele on kõrgemad nõudnud, nad neid ei saanudki vastu võtta. Ja see seadus lõhestab siiamaani Eesti ühiskonda. Aga eks demokraatlik ühiskond ei peagi kogu aeg olema igas asjas ühte meelt. Tore on, et meil on kaitseväe asjus palju ühte meelt, et 2% SKP-st kulub kaitseväele, meil on tugev kaitseliit, meil on hea vaim oma riigi kaitsmiseks. Et mõnes asjas võiksime rohkem kokku leppida kui siis teises, kus juba suled lendavad ja las nad siis vahel lendavad. Võib-olla vaidlustes selgub tõde. Ja et küllap me peame ikkagi endale tunnistama seda, et taolisi pronksi ööde, taolisi rahutusi on siis Venemaal võimalik Eestis jätkuvalt provotseerida. Et me tegelikult selle vastu nagu kaitstud ei ole, et see... et need toimuma saaksid, et meil ikkagi meie välispäritolu rahvastik ei ole nagu korralikult meie info väljas ja kui nüüd seda korralikult õhutada Venema meediakanalite poolt pluss siis siia saata nüüd kas või mõni kümend või mõni sada sellist provokaatorit löömameest, et siis oleksid need rahutused käes. Kuidas me siis saame seda vältida? Noh, et eks me saamegi siis nii nagu Anti märkis, et tegelikult eelkõige ise enda sisemise tugevusega ja ka sellega, et me ehitame oma Eesti riiki mitte ainult majanduslikult paremaks, vaid ka siis sotsiaalselt selliseks kõrgema tasemega või hoolivamaks, kui on siis Vene riik, eks ju. Ja ega meil samal ajal ei tohiks olla ka siis illusioone, et see välispäritolu rahvastiku sidustamine või põlistamine, et siin väga ruttu käib. Et selleks läheb ikka palju aega. Vast põlvkondi, eks ole? Põlvkondi, aga jälle, et meil on see positiivne kogemus ju olemas Peipsi venelaste näol ja siis ka valgekaartlaste järel tulijate näol, kes on ju väga hästi põlistunud meil. Et on venelaseks edasi jäänud, aga samal ajal on nad Eesti riigi patrioodid. Nii et meil on vaja aega ja see aeg praegu töötab meie kasuks. Kui me rääksime nendest provokatsioonidest, siis kui oluline olukord on see, kui meie propaganda töötab ainult ühes suunas. EKRE konservatiivne maailmavaade on täielikult välistatud ja seda demoniseeritakse, stigmatiseeritakse, lüüakse teile lihtsalt pitser otsa, et noh, me siin oleme isegi televisioonist näinud riigikogus toimuvate asju, kus paugutatakse küll lõhkainetega ja pannakse plakateid pinkide peale välja selle asemel, et ise kohale tulla nedasi. Kõige suurem oht ei ole need totrused nagu paugutamine ja plakatid, vaid just sellised asjad nagu ametnike mässu õhutamine, mida ma kuulsin Urmas Paeti suust, et ärge alluge, võidelge siis demokraatia ja ma ei tea mille ees seal, et ärge alluge. Vaat see on riiklike huvide kahjustamine. Et see on väljumine tavapärase poliitilise debati raamest. Me saame aru, kui minnakse teravaks, seda juhtub ikka ja juhtub jälle, aga sa ei tohi seda legitiimsust, valimiste legitiimsust kahtluse alla panna. Vaat see on riigile ohtlik. Ehk muidugi kaotaja on tujust ära, aga sa ei tohi minna välissaatkondade eest demonstreerima ja korraldada välismaal meeleavaldusi, et Eesti riik on paha, Reformierakonna välissekretär ajab noori ja üliõpilasi Eesti saatkondade, et see on juba ohtlik, see ei ole lihtsalt totrus nagu paugutiga riigikogu ees laamendamine. Riigikogu saalis. Jaa, ma jälle pean Antiga igavalt nõus olema. Järgmine kord peaksime mingi teise vestluspartnerit vastastiku valima, et muidu me oleme liiga palju nõus. Aga jah, nagu kui veel üldisemalt öelda siis seda, et milles on see küsimus? Küsimus on selles, et EKRE on siiski tulnud uue rahvusliku jõuna poliitilisele maastikule ja nendel vanadel jõududel on olnud raske siis seda uut muutust tunnistada.
Teisest küljest jälle positiivselt jätkata, et siiski see tunnistamine on järgkärgult ju kuidagi toimunud, et see protsess on liikunud, et natukene need vastuolud on mahenenud ja jälle ma pean toetama Antit nagu selles mõttes, et sellega on ju kõik korras, kui me vaidleme oma vahel. Viimane kuu ei ole vähemalt skandaale väga suur. Enam üles ei kistutud, jah. Et kui me vaidleme oma vahel, et siis sellega on kõik ju korras. Me vaidleme parema tulemuse nimel ja et see ongi nii nagu perekonnas, et kui kõik tunnistavad, et see on meie üks perekond ja selles perekonnas võib olla üks sots ja teine võib olla konservatiivne ja kui selle perekonna nimel kõik toetame tegevust ja vaidleme, siis on kõik korras, aga kui nüüd osad perekonnaliikmed lähevad, siis kaebama kusagile mujale välja, et nüüd on meie peres on üldse halvasti või siis tahavad elimineerida ühte perekonnaliiget hoopis seltskonnast ära, et see on halvasti. Peksavad köögi segamine ja nõud puruks põrandale, et see nagu ei kõlbaks ole. Ja. Kas on midagi öelda 24. veebruaril toimuva suure EKRE tõrviku rongkäigu kohta? See on üks vahva asi. Tartus teil teisel veebruaril alles oli, aga see on nüüd Tallinna oma ja Tallinna oma tootab tulla vist väga suur või? Ma ütleks nii, et praegune president suutis jälle üllatada, et selle tema vastuvõttu peale kulub 250 000, mis lõi mul ka hinge kinni, et kuidas nüüd nii kallilt saab ühte vastuvõttu teha, on ju need ennegi korraldatud ja ma tean ka, mis need üürihinnad on ja toiduhinnad, siis tõrviku rongkäigu hind on sümboolne, natukene reklaamiraha selleks, et iga eestlane võiks tulla ja tunda vabariigi aastapäevast rõõmu oma perega, tõrvik kätte ja kõige toredam on see muidu lastele vanalinna pimedatel tänavatel tõrviku valgusel kõndimine, see on romantiline, et tulge kõik, see on äge, see on rahvalik, see on oma ja see on mõeldud kõigile, me ei ole eestvedajad, aga see on mõeldud kõigile eestlastele, kõigile 24. veebruari tähistajatele. Ma arvan ka, et selle aastal saab siis osavõtt olema suurem kui kunagi varem, et võibolla ta ei ole kaks korda suurem kui eelmisel aastal. Tavaliselt on see osavõtjate arv ju kahekordistunud igal aastal. Ja ma usun, et see saab olema võimas üritus ja ma tegelikult kuidagi ei tahaks nagu vastandada siis presidendi vastuvõttu ja tõrviku rongkäiku, aga paraku see tuleb ikkagi iseenesest ju välja, et ühelt poolt on selline etableeritud inimesed, et kes siis tõesti natukene sellises tohutus luksuses on ja see on justkui nagu teine maailm ja siis teine on see tõrviku rongkäik, kus me oleme kõik üks Eesti rahvas, kus ei ole paruneidega vonne. Mhm. Me saime vist tänastele teemadele seoses läheneva vabariigi 102. aastapäevaga teile teemadele tiiru peale tehtud. Aitäh, et tulite saatesse. Me kohtume teiega eetris arvatavasti taas paari nädala pärast. Mina olen saatesarja Sivis Paatsem juht Erik Poltovski. Seniks teile aga kõike head nägemiseni. Ja head vabariigi aastapäeva. Aitäh, nägemist.